Hola. Hola, hello. Ej. Alô? Eu, pode botar agora.